Bon, dan liver, zot pou trouv enn fenomenn, ler zot plant lake zwayon, li vinn bien zoli, me zot trouve li koumans fer enn bulb koumsa. Dousman, dousman, bulb la vinn koumsa, li ouver. La, zot trouve ena bann abey koumans vini, zot koumans mars lor sa bann bulb la. Ok, bulb la, zot pou trouve bien, la, li an fler, get li bien, se so fler, e abey vini. Mo pou kas enn, mo pou montre zot li an detay, ok, get li la. Ok, get sa bien, abey la, li pou pran sa bann polenn la, li pou fer grenn sa omilie ladan. Sa bann ver la, li pou melanz sa polenn la ansam. Fode li fini pollinate sa bulb la net, lerla, li bulb la, li pou vinn koumsa. Ou trouve? Get diferans ant li ankor peti la, li pankor et pollinated, sa la, li fini pollinated, li vinn koumsa. Aster ki ena andan ladan, se bann lagrin ki ena ladan. Bien, mo montre zot ki kouma ete, gete. Trouve? Get so lagrin. Normalman, dan enn bulb, nou gagn kat lagrin. Ok? Get la. Get la, nou gagn nou kat lagrin. Parey kouma la, get la, kouma zot pou trouve, get sa bann lagrin la. Si zot pou trouv li, li koumans sek enn tipe. Savedir sa bulb la fini pare sa. Zot kapav fini kas li, ok? Get sa la, si parey, li pe koumans ouver, li pe sek, zot kapav fini kas li, get sa la. Li fini sek net, li fini pare, zot kase, zot kolekte sa bann lagrin la. Sa la pankor bien pare net, sa la fini pare net, get sa bann lagrin, li fini koumans ouver. Alor, zot kase. Dakor? Gete la, mwa, mo res kolekte sa bann lagrin la, sak li ver. Sa, si zot trouve dan bulb, sa li ankor ver, lao lagrin koumans sorti. Lame, zot tir li avek zot lame. Zot kas li koumsa, zot tire, ok? Zot kas li koumsa, zot tire. Pou li zot pa perdi li, sinon li fini tonbe, ena enn bebet vini, li kokin lagrin la, li fini ale. Dakor? Si zot anvi sem li, kouma zot sem li? Parey, zot met li dan zot bak semans. Sa se mo'nn fer semans leti la. Zot ena pou fer enn ti trou. Zot met tou zot bulb koumsa ladan ek zot lagrin dan enn sel plas. Dakor? Met li bien. E la, zot ena zis pou kouver li. Get la, mo ti seme, get zot inn sorti, zot vinn koumsa. Lerla, zot kapav transplant li. Bon, pou transplante li pa difisil. Zot ena pou pran enn ti zafer. Ok, li pou fini fer rasinn anba li. Ou trouve, get kouma li fer rasinn. So, la, zot kapav pran sa mem, met li dan enn plas. Get li la, par exanp, mo pran sa, mo met li la. Zot met li la, zot les li pouse. Li pou pouse li, pa gagn traka, zot, sa mem pou grandi, pou vinn bann lake zwayon kolos koumsa. Vwala. Ki arive si zot trouv enn bann bulb, ler zot trape koumsa, pena lake zwayon ladan, savedir li pa'nn et polinize. Dakor? Li pa'nn et polinize, swa li'nn et atake par enn malad. Tou le liver, mwa, mo save tou sa bann bulb la. Get nou bann bulb ki pankor bien pare la. Save li, gard li dan enn plastik, zot met li, zot pa zet bann plastik ki zot pe servi. Zot save li koumsa, zot met li dan frizider. Ok, la, anba mem. Dakor, pa dan frigo. Zot gard li depi lete vini, lerla zot seme, zot met li partou dan zot bann bak, li pou pouse li. Liver si zot kapav seme, zot pou gagne. Aster ena bann kamarad, zot bulb pa resi et pollinated, swa dan zot bulb pena, get kouma li vinn koumsa, zot trouve ki zot pa gagn lagrin. Ki arive, sa se enn bebet ki atak li. Alor, pou evit sa, aswar, zot pa aroze aswar, aswar pou ena moisture dan later. Ek osi, ler zot aroze, pa aroze ek zot lans lao, dakor? Li roule, delo la pou vini, pou tom dan sa bann bulb la, pou ena moisture, bebet la pou rod vinn ponn, li pou fini manz zot bulb, zot pa pou gagn lagrin. Mo espere zot pou kapav prodwir zot prop lagrin, e se koumsa toultan dan zot zardin pou ena lake zwayon. Se sa teknik la, fer mwa kone, e mersi boukou zot finn swiv mwa, se la nou ki fer mwa, se la, bye bye, ciao.